Pamiarsa samian, baga kahuripan, rumasuk widang pendidikan, patut mairingan ring panglimbakan teknologi mangda nenten katilarin. Lianan punika, krama patut ngutamayang tatwa sajeroning ngwentuk SDM bangsa sane madue karakter. Ritepengan mangkin, panyarengan tenaga pendidik nampenin pakibeh sane ageng ring tengahing panglimbakan teknologi. Sayan nincapnyane kawentenan teknologi janten ngwesanain samian baga kahuripan krama, rumasuk ring widang pendidikan. Lianan punika, para tenaga pendidik taler patut ngicen pangruhan indik tatwa sajeroning pamargin paplajahan. Parindikan inucap kasobiahang olih akademisi I Gusti Bagus Artanegara. Tetapi jangan lupa bahwa teknologi saja kita maju tanpa memperhatikan istilahnya iman dan takwa, Iya, benar. itu kita akan terjerumus kepada hal-hal yang negatif. Sebab kalau teknologi maju, tapi kita tidak mempunyai satu basic rasa takwa, tidak memiliki iman yang kuat, tidak mempelajari agama dengan baik, itu akan berdampak kepada teknologi itu akhirnya menjadi racun bagi anak didik kita. Panglimbakan teknologi patut kawigunayang becik mangda nenten ngaonang masa depan parajanane. Punika mawinan panglimbakan teknologi patut kaimbangin olih rasa kemanusiaan. Andika, Bali TV.